Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 5 bulan 1 begulai dengan aku Sami Ipat. Opis Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak nerit kagi atur SOP ngena feri serta ngangkat ke pemanah SOP kendang udah bisik berengkah hari sehari tu. Dikena nentu ke penusah bak penyangkai feri Triso ke naban ke 9 iku nyawa kena hari 5 tu kemari ndak nyadi agi. Penolong Menteri Infrastruktur Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Julaihi Narawi madah ke sebagi hari SOP itu ianya nganjung 24 ikut pemesai hari Upis Kerja Raya bak 12 bengkah penyangkai feri di serata Sarawak ngau tuju matau semua atur SOP dititih ke semua penumpang ngau penyelia feri. Kelimpah harinya Opis Menteri mega dekat katur meli ngau bayar tiket dipejalai ke bak darat laban sebedau tu tiketnya dibeli serta dibayar bak dalam feri. Penumpang terdekat ngena feri mega dipinta berjalan kaki tamak ke feri nak nyengkaum deriba kalau sidak tu dekat diberi jaket pengelikun ngambil bisi dikena bak dalam feri. Opis Menteri mega merambu dekat nyedia kendo duduk ngagai penumpang kelimpah hari ngelekat ke jako tangkan dikena ngelalau orang ke mai perengka pengangkut. Ia maksud ke jako tu ba aum pengarang berita udah ti jadi chairman aum pasal penusah feri Triso begulai ngau agensi kebekaul di Kuching kemari. Datuk Julaihi ba aum pengarang beritanya mega madah kena kak ke dia tu Opis Menteri serta agensi kebekaul benung mansik sekedak perkara nyengkaum dekat ngakak raga jalai nuju ngau pansut hari penyangkai feri kelimpah hari nentu ke peninggi air pasang surut ba genap penyangkai feri sama belak ngau raga jalai nyak ngambil kena ngacau pejalai feri. Tabung penusah badi feri Triso mega bisik ditumbuh dikena mantu sidak ke tasah laban penusahnya. Aum Komiti Penjaga Penusah Bagi Menua Miri ti betuai ke Menteri Pengangkut Datuk Lee Kim Shin kemari madah kurang ke bempu hotel di Miri udah setuju nambah ke penyampau bilik kuarantin. Berindik hari menua tu bisik ngerikut ke kes positif COVID-19 nyengkaum kes import. Datuk Lee Pak Sebengkah Penerang madah ke berengkah hari sar itu atur tamak ke Miri hagai sidak hari menua Tasik semenanjung Malaysia Sabah ngau Labuan netap ke sidak tu ndak tau ndak di kuarantin 14 hari ba palan kuarantin ke udah ditetap ke lalu tes RT-PCR dekat diambil ba hari kedua ngau ke-8. Komiti Penjaga Penusah Menua JPBN Sarawak nerang serta nyaut jaku orang bak media sosial pasal pengawal ti nginsil penerbai bilun AirAsia AK6090 hari ke Kota Kinabalu ke Sibu 2 hari kudah lalu. JPBN bak sebengkah penerang madah ke Opis Menteri Pengangkut udah berandau ngau semua company penerbai bilun kena 23 bulan 12 tu kemari serta ngeluar ke rintai pejalai bilun ke udah dikemendar ke tamak ke Sarawak. Penerbai bilun tu ke udah dipersetujunya ngemudah ke JPBN nyedia ke bilik kuarantin ti cukup ngagai sidak ti baru datai di Sarawak. Tajak pihak AirAsia nak nitih katur penerbai bilun ke udah dikemendar kalai sidak ngagak pemutus kediri ngagak penerbai tambah tamak ke Sarawak hari Kota Kinabalu ke Sibu. Nyak lai JPBN ndak dekat berpakat ngau AirAsia ti ngelanggar aturnya ngujung ke penerbai bilunnya dikinsil. Orang bak kandang utara Sarawak ngarap ke vaksin COVID-19 ke dibaik tamak ke menua tu oleh nagang gig penyakitnya hari ti majak berampit ngambil mensia mayuh oleh mindah serta ngerja pengawak baka selama. Raban bangsa di Limbang ngau lawas ke ditanya pengarang berita nyukung vaksinnya dibaik tamak ke menua tu. Saya berharap COVID-19 boleh berhenti dengan ada vaksin di tahun depan. Dan harap bisnes boleh jalan dengan biasalah dan dengan baik. Dan kita also tak payah pakai mask lagi. Saya bersetujulah untuk menerima vaksin, untuk membebaskan kita daripada COVID-19, supaya kita tidak hanya supaya kita tidak mengikut SOP lagi, kita bebas. Lebih selamatlah warga negara Malaysia. Selain itu, kami sebagai penduduk di Lawas ni pun boleh keluar dari Lawas lah, contohnya ke KK atau ke Miri. Boleh mengunjungi saudara mara di Brunei juga. Pengawak berjalai ke program vaksin ngau ndak berbayar ngagai serata menua Sarawak dan pengibuh perintah dikena nyaga pengelikun ngau pengelantang semua rakyat. Tambah ke peneleba enggau RTM ngena red button ba My View kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipeda. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunya, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandang ke. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Peda semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Bertemu baru. Kaban Kaunsil Negeri Adun Kabong Muhammad Cik Kadir ngarap ke mayuh lagi sekolah di menua pesisir di Sarawak boleh diangkat manah kagi nyengkaum sekolah bak Sitak Kabong. Maksud kerja tu ngagai pengarang berita yang madah ke dikena ngangkat ke pemanah pelajar menua Malaysia, perintah patut dulu lagi berunding ke pasal infrastruktur bak sekolah di Sarawak. Berebak ngunyak Muhammad Cik Kadir berterima kasih laban hasil aum antara Perintah Menua Sarawak dengan Perintah Besai ti udah setuju nyediakan agih belanja 1 bilion ringgit dikena berjalai ke projeknya. Dulu akhir hari itu ia bisik ngabas projek nyeruri sekolah SK Haji Junid Gerikat di Kabong ngau udah nyerah ke RM50,000 ngagai PIBG sekolahnya ngambil ke bisik dikena ngakak jalai tamak ke sekolahnya. Projek nyeruri sekolahnya ti bungkus 5.7 juta ringgit kenyengkaum ngagak 4 blok rumah pengajar ngau siti blok kelas 3 tingkat udah dipejalai ke kenyari bulan 7 tahun 2020 serta dia dan tembuk dalam bulan 1 tahun 2022 ila. Pasar Melepuk Telian ti dipenyadi ke Apin Lama Kudah dekat nyadi Palan Dagang Temuai ke baru di Mukah. Pasarnya siti hari inisiatif hari Kaban Kaunsil Negeri Adun Telian, Yusip Nosh Balo dikena ngangkat ke sosioekonomi orang bak kandang Nurnya. Yusip Nos Balo madah kurang bumai berkebun berikan ngau nupi jelu ulih terus nyual barang sidak bak pasarnya serta ndak agi ngena orang tengah. Pasar ke sebaka mega udah bisi kenyauri jeman 80-an subak kalai mayanya orang berjual ke barang ngena perahu atau ke bot meat. Kelimpah hari pasar melepuknya sidak mega dekat berjalai ke perahu siwa agi bala temuai terdekat medak pemanah rampak menuanya. Ngenang ngau yang madah ke pengawak ngelaku ke produk dagang temuai apin lama ke udah ndam guna benar laban mukah ngembuan main asal ngau cerita lama ketau dipandang serta oleh mata mayu haki orang rawun ke muka. Di samping melihat alam sekitar dan hasil tinggalan hazanah sejarah di kawasan kita terutamanya Jerunei, Kubur Tergantung dan telaga-telaga yang mempunyai legenda-legendanya yang tersendiri. Ia maksud kerja tu udah tip jadi ke pasar melepuk Telian bak kampung Telian Tengah Mukah. Berbak punya pengawak menjadi ke pasarnya nerima sambut ke cukup mana hari Mensia Mayu serta berasai temegah hati laban bisik ngembuan pasar melepuk bak menua sida. Yang boleh membangkitkan kenangan lama zaman lama-lama dulu sebab sidak ya yang kami yang dengar lah daripada zaman dah nenek-nenek sebab sidak dulu berjual melalui sampan membangkitkan kenangan lama lah. Bagus juga untuk jadi event baru di situ sebab selama tu dibuka cuma event kaul je orang tahu. Dengan adanya ada floating market tu nak satu yang baru boleh jadi dia tarikan lah. Dapat menambah pendapatan orang kampung juga. Jam ke dia tu pasar melepuk tu dibuka dua kali dalam sebulan pada ujung minggu aja lalu entik nerima sambut ke cukup mana pasar tu dekat dibuka suah kagi nitih ke gaya peminta mensia mayu. Sikut nebiak ditemu lemas bak Sungai Daro Lemai kemari. Kepala Bak Opis Bomba Zon 4 Sarawak Janggan Muling madahkan nebiak ke lemas tu ianya Hazif Hil Hardi Abdullah ke umur 15 tahun. Nitih ke penerang, hari menyadik ngau pangan nebiak tu ke sama ngau mandi bak sungainya, madah ke nebiak tu nak mukai-mukai tenggelam lalu nak temu penunga. Opis Bomba nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 12.40 minit tengah hari. Operasi ngigak ngau nyelamat terus diperjalai ke ngena saup mensia mayu kalai tubuh nebiak tu ditemu orang pukul 4.20 minit lemai. Ke penudi berita lumba ngemain tim main pool Malaysia FAM netap ke coach tim main pool menua Malaysia ke dulu subak Dato' Ong Kim Swee dipadu jadi Direktur Teknikal ke baru berengkah hari 1 bulan 1 tu kemari Nur Nganti Peter Diru. Dato' Ong Kim Swee tikalak jadi pemain tengah Melaka, Sarawak ngau Sabah ba tahun 90-nya sebedau tu jadi penolong pengarah teknikal FAM serta ketua unit belia FAM. Kim Swee berengkah jadi coach main pool ngagai tim Melaka serta kalak ngada ke mayuh orang tilang dia main pool ngujung kia jadi coach tim Harimau Muda. Beritaan tadi ujung ke Aiban kita ke pagi tu ingat kita bedau menang nyalai bergempung kita ngelaban pengekai pandemik COVID-19. Ngau tu aku Sami Pat madah diri mupuk dulu.